Dia la, dia la, Ging. Walay telek to amuya. Eh, giuntan mi. Eh, bayar mi. Okay. Salamat, ah. Bali-bali la yay lugar da ya. Ay, abegat la akakardya mi. Siguro walay taon la. Baleg so angumanan to la ya abung da. Makulitan, masinop yan kapinsan mo. Nengneng mo asumpalan dan sanasawa. Webster! Webster! Wadya kami la! Ini, uli kanding da. Kanding? Aso! Ay, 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 aso! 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 Ay, kasiger man aya. Oh, Antoinette, kumusta? Akasinger ti aso. Gala dia, gala dia. Gala dia. Kuya. Ay, ay, si Jason la tan ay. Webster, Webster! Kumusta ki la nako? On, si Jason la ya. Kapigan sabi nen asawam? Nen agew a sakey so insabi nen Gemma. Ante, ante, mailiw ed sikayo. Love, love, ni wadya la ra di ante. Love? Sana all. Yes, love? Oh, Auntie! Jason! It's been a long time! Oh, I miss you so much, Auntie! And I also miss the way you cooked your adobo! How was your trip? Trip? Bad trip, aki. English man aya. Nan-commute kami. Abayag lan akami akakardya. Yes, it's been how many years na nga, Auntie? 8 years old. Ang tagal na nga, Auntie. By the way, I also heard that you are a plantita like me. Oh yeah, yes I am. Collecting like this, like that. Mararakep ya taraman. Oh, you want that, Auntie? Okay, sure. I'll give that to you. Talaga? Really? You give me this to me? Oh, dim! Guwapo yung motor ko, Webster, ah. Niyari onlogan. I have other plants here, Auntie. Come on, look at it. Sige, luganan mo. Andiay cellphone mo, ta picturean ta ka. Ah, anya sirin, pipicturean niya pa. Matalag ya kasi. Ah, tan. Jason, imis ka mata. Ay, akin ya, Jason? Anggapo met so camera to ya mo. Ay, gusto mo na, kuya. Next time na. Maliit na bagay. Sige, usaran ko la may cellphone ko. Atan, sige. Smile ka la, ah. Tingnan ko pa. Bale. Eh, pasabi ako. Ito tanay, kuliglig. Ay, motor manaya. Ay, barkadak, ante, si Basteral. Santos ya kabasal ed sikayo. Auntie, come on, let's get inside. I want to show you something. And let's also cook adobo. Okay, yes. Aha. Pre, kumusta? Ah, ayos labat, pre. Ah, kapinsan ko manaya si Jason. Kuya. Pre, tara, rides tayo. Ah, o sige, Son. Antam so mamotor? Walay lisensyam? Ay, ay, on, antak so mamotor, kuya. Wala met so lisensya. Lisensya ya mambii. Sikayo, eh. Anggapo. Walay motor mo balet, Jason? Aman labat. Ay, duga. Walay extran motor kod tan, ipabayes kod sika. Ay, salamat. Pabayes yo amat lay jacket mo, kuya. On, pabayesen ta ka. Magano, ta manpalas ak met la. Kulantoy motor ko, kuya, eh. Eh, ni manay, mabatik ni tan. Ayos, ah. Classic. Wamo. Ay, magano. Yan, andar eh. Ay! Eh, tanga-tanga. Ang ganay manaya. Atumbok. 3 hours later. Ito man, yung tilat da, diretso dad expressway. Ganayari manaya may motor ko. Bali-bali ya merienda ya. I bought this from Los Pedritos in Dagupan City. Masarap ba, Auntie? On, masarap. Pangalitak met komon, ano? Nasabot kami la. Oh, sure, Auntie. You can get as much as you want. Ay, maganda, no? Atila ko may tanaman ko. Agay la, kila mangawit mi. Nia, bubunan mo ya. Bunga mo namin ya. Tanaman la, tanay. Hey, Jema, I forgotten my plants. Oh my! Yes, Auntie, I forgot it too. Here na. I like also that one. That one, Auntie? Yeah. Okay. Sure, Auntie. Take it. Thank you. Oh, you have a lot of that kind. Sure, Auntie. You can get that too. Thank you so much, Gemma. We have to go na. Mabigat na kasi. Take care, Auntie. Hope to see you soon. Ging, akaayos kami la. Onla ti la. Uy, anto nakaayos ki la? Aliliwan lan tig gagawaen siak mi. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky and